Değerli Sağlıklı Yaşam takipçileri, bugün sizlere geçmeyen öksürükler, kronik öksürükler, özellikle biliyorsunuz kış geliyor. Kış aylarında öksürük çok fazla oluyor insanlarda. Astım, koa, bronşit, tazi, bronşit gibi bir takım hastalıklara çok mükemmel bir destek ürünü olan siyah turpla yapılan arkadaşlar bir kürü anlatacağım. Önce siyah turplarımızı arkadaşlar soydum video fazla uzamasın diye. Küp küp doğradım ve kavanozun 2/3'üne denk gelecek şekilde doldurdum arkadaşlar. Ve bunun içerisine arkadaşlar 50 gram kurkumin koydum. Kurkumin biliyorsunuz zerdeçalın etken maddesidir. Özellikle Natural Life'ın ürünlerinden seçtim arkadaşlar. Çünkü %100 organik yapıyorlar gerçekten. Yalnız bu bir reklam değildir. Firmayla da herhangi bir bağım yoktur. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Küp küp kesilen turplarımızı siz daha ince kesebilirsiniz. Ben video uzamasın diye biraz kalın kestim arkadaşlar. Daha küçük doğrayabilirsiniz. Yalnız blenderdan geçirmeyin. Elinizle doğrayın. 2/3'ünü turpla doldurduk. Siyah turpla üzerine 50 gram kurkumin koyduk arkadaşlar. Himalaya tuzumuz ve kaya tuzumuz var. İkisinden herhangi birini tercih edebilirsiniz. Bir dolu çay kaşığı da tuz ekledim arkadaşlar. Şöyle bir dolu çay kaşığı bu şekilde ekledim. Daha sonra arkadaşlar üzerine sirke dolduracağız. Elimde çam kozalağı sirkesi ve kuşburnu sirkesi var arkadaşlar. Herhangi birini kullanabilirsiniz veya alıç sirkesi, elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben çam kozalağıyla kuşburnuyu tercih ettim arkadaşlar. Onu tercih etmemin sebebi içerisinde C vitamini kuşburnunun çok fazladır biliyorsunuz. Çam kozalağında da resveratrol, quercetin denen etken maddeler var. Özellikle sirkelerde arkadaşlar potasyum, çinko, demir, magnezyum, kalsiyum gibi etken maddeler de olduğu için sirkeyle kürümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Biraz çam sirkesi ilave edeceğim. Yarıya kadar. Yarıdan sonrasını da arkadaşlar kuşburnu sirkesi ilave ediyoruz. Ve içerisine arkadaşlar 1 yemek kaşığı da bal ilave edeceğiz. Balı da hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir dolu yemek kaşığı bal ilave ediyoruz. Siz biraz daha lezzetli olsun istiyorsanız arkadaşlar, çünkü turp biraz acımtıraktır bilirsiniz. 2 yemek kaşığı bal, 3 yemek kaşığı bal da ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası olmaz. Yeter ki organik ve şekersiz bir bal olsun arkadaşlar. Eğer kestane balıyla yapmak isteyenler, tabi o da çok büyük bir şifadır. Kestane balını arkadaşlar yarım yemek kaşığı koyun. Kalanı böyle sirke doldurduk. Karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar kapağını sıkı bir şekilde kapatacağız. Ve bir hafta beklemeye bırakacağız. Ürünü güzelce karıştırdık. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Ve gölge bir yerde arkadaşlar bir hafta bekleyecek. Güneş görmeyen bir yerde. Her gün açıp karıştırmanızda fayda var. Her gün açıp karıştırın. Daha sonra tekrar kapağını sıkıca kapatın ve gölgede beklemeye devam etsin. Bir hafta sonra hazırdır arkadaşlar. Sonra buzdolabına koyarak orada tüketebilirsiniz. Ne kadar tüketeceğiniz konusunda tabii ki yaşa göre durumlar değişiyor arkadaşlar. Çocuk mu kullanacak, yaşlı mı kullanacak? Herhangi bir yan etkisi var mı? Başka kullandığı ilaçlar var mı? Onlarla bir etkileşimi var mı? Bunlarla ilgili doktorunuza mutlaka danışın arkadaşlar. Danışmadan kesinlikle hiçbir iş yapmıyoruz. Ama herhangi bir hastalığı olmayanlar tedbir amaçlı da kullanabilirler. Tedbir amaçlı kullanacaklarsa bundan her gün sabah akşam bir yemek kaşığı yetişkinler tüketebilir. Çocuklara da bir tatlı kaşığı verebilirsiniz arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum. Doktorunuza danışmadan özellikle kronik hastalıkları olanlar ya da ilaç kullananlar, hamile bayanlar mutlaka doktorunuza danışmadan kesinlikle hiçbir şekilde tüketmeyin arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece yaptığımız kürleri öğrenin, bizim için yeterlidir. Mutluluk duyarız. Şifalar diliyorum.